Merhaba arkadaşlar. Uzunca zamandır video atmıyordum. Havaların serinlemesiyle, soğumasıyla beraber ufak ufak elektronik işine de dönmeyi düşünüyorum. Bununla birlikte bu elektronik evleri delmek için Dremel seti almıştım. Yani 2-3 sene oldu belki. Bu Heyfer marka sanırım. BİM'den almıştım. 69 liraydı diye hatırlıyorum. Onunla tek tek delmeye uğraşırken biraz bazen zorlanıyordu insan. İnternette bu YouTube'da falan bazı videolar izledim. Bilhassa Gökmen Altuntaş ustaya teşekkür ederim. Bu ölçüleriyle paylaşmış bunu. Ben de size vereceğim ölçülerini. Dremel seti için bir şey rampası, matkap rampası ve ayrıyetten ters çevirdiğimizde de freze takımı oluyor. Freze ucu oluyor. Ben de şu an freze ucu yok. Daha doğrusu bir tane vardı bunun içinden çıkan. Ucu kaliteli olmadığı için şu şekilde oyuk açabildim. Şöyle göstereyim. Netleyebilirsem evet. Şu şekilde oyukları açabildim. Yani bu şekilde bırakıp üstünden götürdüğümüzde kaydıra kaydıra güzelce oyukları falan açılıyor. Sadece kaliteli bir uç lazım. O uç yok bende şu an. Şu an bir zımpara ucu taktım. Onunla bir şöyle çalışıp çalışmadığını göstereyim size. Şöyle çalıştırıyoruz. Şöyle. Gayet güzel zımpara yapıyor. Bu üzerine de hareketli hale getirdim yine. Şu şekilde istediğiniz ayarı ayarlayabiliyorsunuz. Yanlardan göstereyim şu şekilde. Şu alttan daha sağlam olması için ben hatta şunu şöyle çıkarayım göstereyim size. Şu şekilde bir şey yaptım. Parçayı göstereyim. Şöyle. Bunun içine de civata gömdük. Şu içindeki ağaç somunu, çakma ağaç somunu diye geçiyor. Altılı. Civatı da altılı. Sanırım bir 7-8 santim var. Ahşap zaten evde vardı. Gökmen Usta normalde Plymouth ağacından yapmış. Yani plakalarından. Her yerde bulunmuyor. Bulsak da pahalı bir şeymiş zaten. Öyle dediler. Ben o yüzden evde bulunan MDF'lerle parça ne varsa onları kullanmaya çalıştım. Civatanın daha iyi tutması için boydan boya bir metal parçası çaktım buraya. Alüminyum yaparsanız daha iyi olur. Daha sonra göstereceğim size. Şöyle çevresinden bir göstereyim. Arkasını falan. Şimdi matkap olayına geleceğim. Şöyle bakalım. Şimdi bunu şurada sabitlemek için şey yapmıştık. Evet, saldıktan sonra bu artık ters çevirmek için şey haline geliyor. Şöyle göstereyim. Yani şöyle. Bunun ucunu değiştirip hemen şuradan anahtarını alalım. Bir tane uç alalım. Matkabı da göstereyim size. Buradan hangisini alalım? Mesela şunu alalım. Değil mi? Şöyle bırakalım bunu. Anahtarla. Şöyle tutuyoruz. Evet. Tabii buna uygun mu bakalım şeyine de. Bir saniye kızım. Şuradan daha bununla aynı olan seçemiyorum. İçini değiştirmek zorunda kalmayayım şimdi. Anlatım yapmak için. Şu neredeydi? Evet. Şununla bu aynı sanırım. Evet. Şöyle takalım. Evet şimdi.
Anahtarla da sıkıyorum. Evet. Şurada açıp kapama tuşu var. Şurada ise hız tuşu var. Mesela ben bunu max'a almışım. En aşağıya alıyorum şu an. Bak, şu an yavaş yavaş hızlandırıyorum. Şimdi örneğin biraz daha hızlandırıp şuraya göster. Şöyle. Daha da hızlanıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bundan sonra devrelerimi bununla deleceğim. Güzel bir alet. Yani kullandığımız civata seti şu boyda bir civata. Bunun üzerine şu çakma somundan, altılı somundan kaç tane kullandım ben bundan? Ben bundan bir buna kullandım. Bir tane de yani şunun içinde var. Burada var. Ekstradan başka bir yere kullanmadım sanırım. Daha sonra şu minifix duvel diyorlar. Hatta ben mobilyacıya sordum. Mobilyacı önce anlamadı. Yivli dubel, çelik dubel falan da dediğinizde böyle ortası delik civata gibi. Bu da altılı. Şu şekilde alyanla sıkıştırılabiliyor. Onu göstereyim size. Şu araya bir pul koydum. Bu ağacın içine bunu civatayı soktum. Bu dubeli de bak burada kullandım. Şurada görüyorsunuz. Dubel orada. Arkada karşı tarafta bir çengelli iğne var. Civata var. Bir tane yay. Ve şunun arkasına da bir civata takıp şöyle yandan gösterirsem. O civataya da yayın ucunu bağlıyorum. Takıp ve yukarıya kendi kendine asılmasını sağlıyor. Yan çıtaları sadece bu çıtaları şeyde kestirdim marangozda. Daha düzgün olsun diye. Yapıştırmasını hızlı yapıştırıcıyla yaptım. Artı içlerinde yine ağaç tutkalı var. Şöyle şu aradan göstereyim. O civata yine görüküyor buradan. Başka birkaç tane pul lazım oluyor. Şu iki tane somun şurada. Arkadan şöyle görünebilir mi? Şöyle bakarsak. Arada iki somunu birbirine sıkması için ters yönde sıkıyorsunuz. Birbirine. Ve o şekilde yani sağlam bir şekilde oluyor. Ve bunu hem buna çakılı hem de bunun içerisine yani şu boylarda falan bir alüminyum boru taktım. İkisi beraber birlikte bağlı. Bu alüminyum boru üstünde hareket ediyor. Bu civatada pul ve onu tutuyor. Sonrasında bir yani 4 santimlik 5 santimlik ağaç civataları kullandım. Sonra bir tane kelepçe bunu tutacak. Kelepçeyi buradan bu tahtaya sabitledik. Yani fazla bir malzemeye gerek yok. Elinde Dremel seti yani şu matkap setinden olanlar böyle bir şey yapabilir. Gerçekten büyük kolaylık oluyor. Ve daha da düzgün deliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.